Зоя Дмитриевна Ердыкова 1921 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн пилӗкмӗшӗнче Чӑваш Республикин Муркаш районӗнчи Шептак ялӗнче ҫуралнӑ. Когда-то это был захолустный уездный городок. Сейчас Чебоксары административно-политический и культурный центр Чувашской Республики. Город благоустроен. Выстроено много новых зданий. Академический театр драмы. Новый кинотеатр. Дом печати. 1940 ҫулта ГИТИСри пӗрремӗш актерсен студийӗнче ӑсталӑха пухнӑ хыҫҫӑн хӑйӗн пӗрремӗш сценарисене Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче вылянӑ. Ведущая тема театра тех лет – показ созидательного труда советских людей и желание художественно осмыслить историю своего народа. 1957 ҫулта Ҫамрӑксен театрӗнче чӑваш труппи йӗркелесси ҫинчен ыйту хускатсан ку ӗҫе Зоя Ердыковӑна шанса параҫҫӗ. Драма кружокӗсенче палӑрнӑ артист ӗҫне унччен пачах вӗренмен каччӑсемпе хӗрсене пӗр ҫӗре пухса майӗпен-майӗпен сцена ҫинче выляма вӗрентсе хӑнӑхтарса пырас тӗлӗшпе нумай вӑй хунӑ Зоя Дмитриевна. Зоя Дмитриевна пире чӑх хӑйӗн чӗпписене хӑй айне пуҫтарнӑ пек Ялта вӗренсе тухнӑ ҫамрӑксене пӗр ҫӗре пуҫтарса ҫавӑн пек ҫӗнӗрен театр пуҫарса ячӗ. Соединительн мӗнле фигури, ну, кӗлетке ҫурӑмӗ питӗ илемлӗччӗ. Ҫавӑн пек, ну, вырӑсла каласан, точенный фигурӑллӑччӗ. Ҫавӑн пек ҫӳллӗ сцена ҫине тухса тӑратчӗ те хитре, яштак, тӗлӗнмелле. Ҫапла пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӳссе, ӳссе, ӳссе хӑпарса пытӑмӑр та вара 28 ҫултан эпир пире театра халӑхсен туслӑх орденне пачӗҫ. Тӗлӗнмелле вӗт, ҫав кӗске вӑхӑтра ҫавӑн пек хаклӑ, паха ордене илтӗмӗр. 1961 ҫулта Зоя Дмитриевна Ленинградран режиссер пулма пӗлӗве ӳстерсе килет. Хӑй чун-чӗрере ашшӗ-амӑшӗ мӗн панӑ, ҫав йывӑр вӑхӑтсенче ҫитӗннӗ-ҫке-ха вӑл. Тӑхӑнмалли те пулман, ҫимелли те пулман, анчах та вӑл талпӑннӑ, вӑл малалла талпӑннӑ, вӑл ӗмӗтленнӗ, ҫав ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртес тесе тӑрӑшнӑ. Ҫавӑн пек пиҫӗхнӗ ҫын ҫав вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫитӗннӗ ҫын, паллах, вӑл хӑйне евӗрлӗ никӗс пулса тӑчӗ театра, театр коллективне чӑмӑртама. 1972 ҫулта артистсен йышӗ каллех хутшӑнать. Ҫӗрпӳри ҫут ӗҫпе культура училищинчен вӗренсе тухнӑ ҫамрӑксем Валентина Агеева, Валерий Молодцыгин, Валентина Молодцыгина, Василий Павлов театрта ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Куракансен юратнӑ артисчӗсем пулса тӑраҫҫӗ. Эпӗ 1971 ҫулхине Ҫамрӑксен театрӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ чухне Зоя Дмитриевна Ярдукова директор пулса ӗҫлетчӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл спектакльсем те лартатчӗ, куҫаруҫӑ ӗҫне те тӑватчӗ. Вӑл ҫак ӗҫе, театр ӗҫне чунтан парӑнса ӗҫлетчӗ. Ҫав тери юратса, кӑмӑлласа, вот кунӗн-ҫӗрӗн театртаччӗ вӑл. Вара вӑл ыттисенчен те ҫавнах кӗтетчӗ, ҫавнах ыйтатчӗ. Зоя Дмитриевна пек ҫын пулман пулсан, вӑл ҫавӑн пек пире вӗрентсе ӑнлантарса пыман пулсан, пӗлместӗп, мӗнлерех ҫынсем пулса тухаттӑмӑрччӗ, мӗнлерех артистсем пулса тухаттӑмӑрччӗ, мӗнлерех пурнӑҫ ҫулӗ пулатчӗ. Тата вӑл яланах калатчӗ пире, гастрольсене кайнӑ чухне вот ҫавӑн пек ӗнтӗ каласа яратчӗ, астӑвӑр, тетчӗ, ятӑрсене ан ярӑр, театр ятне ан ярӑр. Гастрольте сирӗн кашни утӑм ӗҫ шутланать тетчӗ. Вӑт ҫавна ӗнтӗ чӑнах та пӗрмаях асра тытнӑ. чӗрере пулнӑ вӑл каланӑ сӑмахсем. 1979 ҫулта музыка училищинчен театра Галина Пескова, Светлана Савельева, Вячеслав Оринов, Полина Владимирова, Валерий Лукьянов, Николай Фомин, Валерий Иовлев тата ытти артистсем килеҫҫӗ. Театр репертуарне тата ытларах пуянлатма пуҫлаҫҫӗ. Апла пулсан спектакльне те ахальтен мар лартнӑ, кӳкӗртне те кулӑшшӑн ҫеҫ мар ҫунтарнӑ, хӑйне кӑтартасшӑн пулнӑ иккен. Пире мӗн ҫырмаллине, мӗнле вылямаллине вӗрентес тенӗ. Хавасним ҫакна итлесе ларма. Ҫакнашкал мана хирӗҫ тӑни, тапӑнни тем тесен те такама та йӑлӑхтарса ҫитерӗ. Юнтармӑш ачаша вӗреннӗ ача. Вӑл сана килӗштӗр тенӗ. Чӑнах-и? Апла пулсан ҫак декадент лайкашу вырӑнне чипер йӗркеллӗ пьеса суйласа илме юраман-и унӑн? Вунсаккӑрӑн эпир килтӗмӗр, ҫамрӑксем. Сцена ҫинче савӑнӑҫлӑн, хитрен кӑна чупса тухаттӑмӑрччӗ те юрӑсем юрласа яраттӑмӑрччӗ. Зоя Дмитриевна пирӗн ҫине ҫакӑн пек занавескӑсем хыҫӗнчен пӑхса ҫӳретчӗ. Тӑпӑр-тӑпӑр-тӑпӑр-тӑпӑр ташлатчӗ. Вӑл ҫав тери ташлама юрататчӗ мӗншӗн тесессӗн Зоя Дмитриевна. Анчах та юрланине темшӗн эп илтмен ӑна. Ҫав тери ман курас килетчӗ. Вӑл спектакльте хӑҫан та пулсан выляса курас килетчӗ ман. Апла пулсассӑн та эп ӑна ыйтма вӑтанаттӑмччӗ. Вӑл вӗт ҫав тери Мускавран вӗренсе килнӗ артистка пулнӑ. Академи театрӗнче вунӑ ҫул артистка пулса ӗҫленӗ. Ӑна ҫав тери питӗ пысӑк сумлӑ, вӑйлӑ, хӑватлӑ сӑнарсем панӑ. Ҫав академи театрӗнчех вӑл ун чухне спектакльсем те тӑватӑ штук пуль вӑл лартнӑ. Тата хӑй те мӗн-ха вырӑсла пьесӑсене чӑвашла куҫарма тӑрӑшнӑ. Кайран ӑна пирӗн театра ҫӗклеме тӑратаҫҫӗ ӗнтӗ. Ӑна вунӑ ҫул хушши ҫамрӑксен театрӗнче аслӑ режиссер пулса ӗҫлет. Мӗн тери пысӑк ҫын вӗт-ха. Вӑл хӑйне нихӑҫан та эп режиссер, эп ҫавӑнта вӗреннӗ, Мускавра вӗренсе килнӗ тесе ӗмӗрне те нихҫан та хӑйне ҫавӑн пек пысӑк ҫын пек кӑтартман вӑл ман умра. Ҫавӑнпа та эп ӑна анне пек питӗ ҫав тери туйнӑ, пӗтӗм чунпа, чӗрепеле анне тесе каланӑ эп ӑна чӑнласах та. Кайран вара тепӗр вунӑ ҫултан ӑна директор пулма сӗнеҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтра ниҫта та хӑйсен чӗлхисемпеле никам та нимле театрта хӑйсен чӗлхисемпеле выляман. Пӗр пӗччен пирӗн Зоя Дмитриевна чӑваш артисткисене вӑл пуҫтарса чӑваш спектаклӗсем питӗ нумай лартнӑ вӑл ҫамрӑксен театрӗнче. Гастроле час шӑнкӑравласа яратчӗ. Чирлемен эсӗр унта? Мӗнле пурӑнатӑр эсӗр унта? А ун чухне ведь кун пек телефон ҫук. Каҫхине выездранкилетпӗр те кӗрсе ларатпӑр почтӑна, кӗтсе ларатпӑр, хӑҫан пире ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ун чухне килте те телефонсем пулман, эпир общежитинче пурӑннӑ тоже. И тепӗр чухне мӗн пулсассӑн вара Зоя Дмитриевнӑпа калаҫатпӑр та, Зоя Дмитриевна тепӗр кунне ҫемьене ҫавӑн пек пӗлтерет, вӗсем лайӑхах ҫӳреҫҫӗ, вӗсем звонить тунӑ, апла та капла. Вот Вӑл театр ӗҫне лайӑх пӗлнӗ, мана ҫав тӗлӗнтерет. Вӗсем Мускавран мӗнле килнӗ, академи театрӗнче ӗҫленӗ, вӗсем пӗлнӗ театрта мӗнле ӗҫлемелле, кама вӑхӑтра ыр сунмалла, кама вӑхӑтра мӗнле артиста мухтасан лайӑхрах ӗҫлеме пултарать. А теприне кӑштах юнаса илмелле, вара вӑл ун чухне лайӑх ӗҫлет. Вот ҫав психологчӗ вӑл. Зоя Дмитриевна питӗ вӑйлӑ психологчӗ. Иккӗмӗш курс хыҫҫӑн ун аллине куҫрӑмӑр та эп унтан питӗ хӑраттӑмччӗ. Мана темшӗн вӑл нимле кӑлтӑка та каҫарман хӗрарӑм пек туйӑнатчӗ. Вӑл вӑхӑтри Маргарет Тэтчер «Железная леди» пурччӗ. Чисти ҫавӑн пекех туйӑнатчӗ. Темшӗн питӗ хӑраттӑм эп унран. Анчах та ун хаярлӑхӗ пачах сирӗлчӗ вӗренме пуҫласассӑн. Хавхалантарма пӗлетчӗ. Ним ҫукран пӗчӗк уяв туса паратчӗ. Гастроле кайнӑ чухне вара ытти шухӑшсене пуҫран кӑларса перер. Парти сирӗн ҫинчен шутлать, театр администрацийӗ сирӗн ҫинчен шутлать. Сирӗн ӗҫ вӑл театр ӗҫӗ. Урӑх ним ҫинчен те шухӑшламалла мар. Парти сирӗншӗн тӑрӑшать тетчӗ. Чӑнах та, хваттерлӗ те пултӑмӑр, хисеплӗ ятлӑ та пултӑмӑр. 41-мӗш сезон ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Ҫак ҫула ӗҫлеме вӑй-хӑват та пачӗ Зоя Дмитриевнах. Выездсене каймалла, ҫанталӑкӗ сивӗ, автобусӗ сивӗ тата сивӗрех. Вӑл йӑтса тухатчӗ, костюмсем, театрти эпир тӑхӑнакан, спектакльте тӑхӑнакан япаласене кӗрккине, унта сӑхманӗ. Автобус тулли, чарканса ларӑр, ан шӑнӑр. Ыран сирӗн хӑвӑра упрамалла, ыран сирӗн спектакль тетчӗ. Унта чейсем те ӗҫтеретчӗ вӑл, хӑй те илсе тухатчӗ, пирӗнпех ҫӳретчӗ вӑл. Чейсем илсе тухатчӗ термоспа, пирӗн ун пек япала пулман та. Термос мӗнне те пӗлмен ун чухне, чайниксемпе чай вӗретсе паратчӗ, ӗҫтеретчӗ килӗнчен, бутербродсем илсе тухатчӗ. Вот анне пекех чӑнах та пӑхнӑ. Чӑваш Республикинчи ҫамрӑксене театр валли хатӗрлес ӗҫре вӑл питӗ пысӑк вӑй хурса. Ӑна ӗнтӗ пӗтӗм тӗнчипе саланнӑ ҫамрӑксем халӗ те ырӑпа асӑнаҫ. Ял-ялӗнче те эпир Зоя Дмитриевнӑн ученикӗсем теҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрне ура ҫине тӑратсан шанчӑклӑ, пысӑк пуласлӑх сунса 25 ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн 1982 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухсан Зоя Дмитриевна Шупашкарти музыка училищин вокал уйрӑмӗнче актер ӑсталӑхӗ, доклад культури, грим предмечӗсене ертсе пырать. Ун ятне асӑнсассӑнах тӳрех тӳрленсе ларас килет. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пире те ҫакнах вӗрентетчӗ. Хӑй те вара ҫулӗсе курмасӑрах ҫын пек яштака ҫӳретчӗ. Ӑна курсан тӳрех тӳрленсе тӑраттӑмӑрччӗ, тӳрех темскерле вот пачах урӑх сывлӑш килетчӗ вӑл килнӗ чухне. Унран хӑрани те пулнӑ, ӑна хисеплени те пысӑк пулнӑ, ӑна юратни тата пысӑкрах пулнӑ. Ҫирӗп, пирӗн ӗҫре унсӑр май ҫук. Ачашланипе кӑна пулмасть. Тен, ачашлани сахалтарах пулмалла пуль. Ҫирӗплӗхсӗр пулмасть. Ҫавӑнпа та тав ӑна уншӑн. Ҫамрӑксен театрӗн йышӗ пирӗн илемлӗх ертӳҫи Вячеслав Николаевич Оринов сӗннипеле Дивеево хулине тухса кайрӑмӑр. Хӑйхискер шыва кӗнӗ вӑхӑтра эпир хоть арҫынсем шыва чӑмса тухсассӑн та ҫӳҫенетпӗр, анчах та Зоя Дмитриевна шыва шывра ҫакӑн пек хӑйне ҫирӗп тытса ишсе ҫаврӑннинчен тӗлӗнтӗм. Ватӑ, сакӑрвунна ҫитнӗ хӗрарӑм пӗр эмоцисӗр ҫавӑн пек ишсе тухрӗ. Вот мӗнле ҫирӗп. Спектакльсем курма ҫӳретчӗ вӑл ун чухне. Эпӗ вара Раиса Николаевна ӗҫлекен пӳлӗме кӗтӗм те репертуара ыйтатӑп. Зоя Дмитриевна ман ҫине пӑхрӗ те, ку сирӗн тет, ҫӗнӗ артистка пулмалла тет. Эп кав, ырӑ кун пултӑр. Аха, тин кӑна вӗренсе килтӗм теп. А, тет, пӑхрӗ, пӑхрӗ, сӑнарӗ, сӑнарӗ те. Ыт, ку артисткӑн классикӑлла рольсенче вылямалла, терӗ. Вӑт ҫавна тӗлӗнмелле манӑн чунра юлчӗ вӑл. Зоя Дмитриевна Ердыкова тесенех ялан куҫ умне ҫирӗп те вӗри чунлӑ, хастар, тӳсӗмлӗ, паттӑр хӗрарӑм сӑнарӗ сӑнӗ тухать. Вӑл пирӗн театр амӑшӗ. Зоя Дмитриевна пурнӑҫне, чунне пӗтӗмпех театра панӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Унӑн ӗҫӗсем ҫӗршер ҫынна шухӑша янӑ пуль. Чӗрене пӑлхатнӑ, пурӑнма вӗрентнӗ. Ҫул хыҫҫӑн ҫул иртет. Зоя Дмитриевна пилӗпе пирӗн ҫамрӑксен театрӗ малалла та малалла талпӑнать. Зоя Дмитриевна 2005 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайнӑ. Ҫул хыҫҫӑн ҫул иртет. Пӗрисем каяҫҫӗ, теприсем килеҫҫӗ. Театр тӗрекленсе, ӳссе, ҫӳлтен ҫӳле ҫӗкленсе пырать. Зоя Ердыкова театршӑн мӗн тунине сӑмахпа каласа пӗтерме те ҫук. Пуҫа тайса ӑна чунтан тав тӑватпӑр. Театр пур чух, куракансем пур чух ӑҫтан пурнӑҫ япӑх пулӑр-ха?